mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuno kuliwonse kumene muli mu tsiku la lero pa programu ine yakudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero pa programu ino mukhalanso ndi m'bale wanu Daniel Linje pa class. Choncho ndikupemphani tikhaleni limodzi pa programu ya lero kuti tikamve zimene Mulungu akufuna kuyankhula nafe kudzera mu programu iyi. Kwa amene programu takhala tikuyitsatira bwino, mu program imene yangothayi tinaphunzira makamaka zokhudzana ndi buku la Mateyu komanso Marko. Pamene tinkaphunzira buku la Mateyu komanso Marko tinaphunzira zinthu zambiri zimene zili buku la makamaka la Mateyu. Tinaonapo ndithu kunena kuti Mateyu adalembamo kapena anafotokoza ndithu zokhudzana ndi mafanizo okwana 15 amene Yesu Khristu ananena, koma mu mafanizo amene okwana 15 amenewa mafanizo okwana 10 ndi amene samapezeka chingakhale mabuku ena onse a uthenga wabwino okwana a folo aja. Ndiye kuti Marko makamaka Mateyu walemba za mafanizo okwana 15. Mwa mafanizo okwana 15 wa samapezeka mabuku ena a uthenga wabwino, ndiye kuti atatu aja tikamba za Marko, Luka komanso Yohane. Choncho tinaphunzirako zinthu zambiri. Tidabweranso m'buku la Marko tidaphunzirako zinthu zambiri. Tinamuonanso kuti Marko amene ndi ndani uja amene amachita kuti Marko, Yohane amene timakampezanso m'buku la Machitidwe a Atumwi amene anagwiranso ntchito yolalikira uthenga wabwino ndi mtumwi Paulo. Ndipo pamene tinkaphunzira tinamvetsetsanso bwino ndithu kunena kuti kwa wakulukulu tikamaphunzira mabuku awiri amene buku la Marko komanso buku la Mateyu timaona kunena kuti Marko adakamba kapena adalemba zambiri zimene Yesu Khristu anachita. Anakamba kapena analemba zambiri zimene Yesu Khristu anachita. Pamene tikamaona buku la Mateyu, Mateyu adakhazikika makamaka pakulemba zimene Yesu Khristu adalankhula. Mateyu adalemba kwambiri zimene Yesu Khristu adalankhula, pamene Marko analemba kwambiri zimene Yesu Khristu anachita. Ndi zosiyana kuchita ndi kulankhula. Mabuku amenewa amafotokoza makamaka za zinthu ngati zimenezo. Tikamaonanso makamaka nkhani ya mabuku amenewa, mabuku a uthenga wabwino, timaonanso ndithu kunena kuti mabuku onse a uthenga wabwino okwana 4 ndi Marko yekha ndi Luka alembe amene sanafotokoze makamaka zokhudzana ndi kubadwa kwa Yesu Khristu. Kubadwa kwa Yesu Khristu. Koma ndiye tikamabwera m'buku la Mateyu komanso m'buku la Yohane, m'buku la Luka, Marko ndi Yohane ndi amene sadafotokoze makamaka zokhudzana ndi kubadwa kwa Yesu Khristu. Komano tikabwera m'buku la Mateyu tikavota anafotokoza, m'buku la Luka tikavaso kuti pamene panatana kodi anafotokoza. Choncho tikufuna tikazindikire pa zinthu zimenezo. Zimenezi ndi zimene tinaphunzira mu programu yapita ija. Ndipo mu tsiku lero tikhaso tofuna tikapitiriza kuphunzira mawu a Mulungu kupitirira ndi kuphunzira buku limeneli la Luka. Pamene tinazayamba kuphunzira m'buku la Mateyu tinafotokoza nthu bwino mmene chipangano chatsopano chinalembedwera kuti chinalembedwa ndi anthu 8. Mwa anthu 8 wa 4 anali atumwi komanso 4 anali kuti ndi alaliki chabe. Ndipo tikamudzawerenga m'buku limene la Luka ndi buku limene lidalembedwa ndi Luka, uyo amene sanali mtumwi anangogwira ntchito yolalikira uthenga wabwino chabe. Ndipo buku limene lili ndi machapter zokwana 24. Ndipo monga tikudziwa bwino ndithu nena kuti mulembi wa buku li ndiye Luka mwini. Ndipo tikamaona kuchokera mu Luka chapter 1 mu verse yake 3 komanso tikakawerenganso m'buku la Machitidwe a Atumwi chapter 1 verse yake 1, mabuku onsewa amasonyeza ndithu kunena kuti mulembi wa mabuku onsewa awiriwa ndi mmodzi, Luka. Ndiye kuti Luka analemba buku la uthenga wabwino la Luka komanso analembanso buku la Machitidwe a Atumwi. Pamenepo mpofunika kunena kuti inu ndine Akhristu tizimvetsetsa. Tikamamuona za munthu amene otchedwa Luka, makamaka kupatula kunena kuti anali mlaliki kapena mtumiki wa Mulungu, Baibulo limatisonyezeranso kunena kuti anali sing'anga.
anali sing'anga. Tikamaona buku la Kolose chapter 4 mu verse yake 14 pamene mulembi analembapo choncho, tikaoneni mu buku limenelo kuti tingamvemo zotani. Akupatsani moni Luka, sing'anga okondedwa ndi Dema. Akuti pamene Paulo amalemba kalatayo amauza Khristu aku Kolose kunena kuti akupatsani moni Luka, sing'anga okondedwa, komanso ndi ndani kodi ndi Dema. Ndikuti Demaso nayenso amapereka moni ku mpingo umene unali kuchani, ku mpingo umene unali ku Kolose. Timvetse bwino apa. Nthawi zambiri anthu tikamalingalira za sing'anga timangolingalira mwina za matsenga zimene asing'anga amachita. Komano pachitika kamba za sing'anga liwula kuti sing'anga ndi chichewa cha mawu kuti doctor. Ndikuti Lukayu anali doctor. Tisamasokonezeke pamenepo. Ena mwina tikuona kuti anali sing'anga, ndiro amapanga za matsenga, amatere. Ayi. Komano munthu uyu anali doctor. Ndipo tikamamuona munthu amene onedwa kuti Luka, tikamuzukura kuchokera m'Bible limene mu buku la Chipangano Chatsopano timaona unena kuti adatchulidwako maulendo okwana atatu okha basi. Ulendo oyamba ndi umene taona kuchokera mu buku la Kolose, pamene taona mu buku la Kolose chapter 4 mu verse yake 14 pamene akupereka moni ku mpingo wa Kolose. Ulendo wina ndi umene timakaona kuti ananenedwa mu buku la Filimoni mu verse yake ya 19 paja Filimoni ndi chapter chimodzi. Filimoni verse yake ya 19. Ndipo timaonanso kunena kuti ananenedwanso ndi Paulo yemweyo mtumwi mu buku la 2 Timothy chapter 4 mu verse yake ya 11. Munthu ameneyu anali ndithu otumikira mwa Mulungu monga mmene tikuona kunena kuti akupezeka ndithu m'mabuku angapo kukhala akunenedwa ndi mtumiki ameneyu Paulo. Zimene zikuti chilombo nena kuti munthu ameneyu anagwira ntchito kwambiri yolalikira uthenga wabwino. Tikamamuphunzira munthu ameneyu onenedwa kunena kuti Luka ndi munthu amene anachitanso zinthu zambiri. Makamaka buku la Luka kapena tikamamuona Luka ndi munthu amene amaoneka kuti ndochititsa chidwi fo yonena kuti ndi munthu yekhayo amene ndi Mgiriki amene anachitidwa chifundo ndi kukalemba nawo Bible la Chipangano Chatsopano. Tikamaona mwa alembi okwana 8 aja amene analemba buku la Chipangano Chatsopano aja, onse aja anali Ayuda kupatula Luka yekha. Ndiye kuti alembi a Chipangano Chatsopano a buku la Chipangano Chatsopano okwana 8, mwa alembi 8 mmodzi yekha ndi amene sanali ndani kodi sanali Muyuda amene anali Mgiriki, ndiye Luka. Ndi chifukwa chake tunena kuti imakhankhani yosangalatsa tikamamphunzira munthu amene Luka, komanso yochititsa chidwi, komanso timakonetsanso kuzindikira kunena kuti Mulungu ndithu amakonda wina aliyense maka pamene anamulola munthu amene ndiye Mgiriki kuti akakonetse kulemba nawo buku limeneli la Chipangano Chatsopano. Ndipo tikamawerenga Bible limasonyeza ndithu bwino kunena kuti munthu amene onenedwa Luka anayendako ndithu ndi Paulo mu nthawi yayitali pakulalikira uthenga wabwino. Timayamba kumuona tikamawerenga m'buku la Luka chapter 16 mu verse yake ya 10 kukalekezera mu buku la Machitidwe Atumwi makamakaso chapter 20. Machitidwe Atumwi chapter 16 kuyambira mu verse yake ya 10 kukalekezera mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 20 mu verse yake 5 tikaonanso kuti pamene pa analibe kulalikira limodzi mawu a Mulungu. Anali kulalikira limodzi mawu a Mulungu. Ndipo tikamapitiriza kuphunzira kuchoka mu buku limene la Machitidwe Atumwi zimasonyeza ndithu kunena kuti pamene Paulo adamangidwa pamene Paulo anagwidwa mukachisi muja ndi kumangidwa ndi dziko la Roma kukakhala ku ndende, anali limodzi ndi munthu amene yonenedwa Luka. Timachitira umboni ndi chani? Tikuoneni mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 27 mu verse yake 1 zimene mlembi amene Yesu Luka analemba. Machitidwe Atumwi chapter 27 mu verse yake 1. Ndipo pamene padatsikimizika kuti tipite ngalawa kunka ku Italiya, anapereka Paulo ndi andende ena kwa Kenturiyo dzina lake Julio wa gulu la Augustio. Apa tikuona nena kuti pamene akufotokoza makamaka zokhudza ndi Paulo, pamene Paulo anapanga apilu za mlandu wake kuti akufuna kuti akaweruzidwe ndi Caesar ku Roma ku Italy komweko, ndi apa mulembi wa buku la Luka akunena kuti ndipo pamene padatsikimizika kuti tipite ngalawa kunka ku Italiya, akuti pamene padatsikimizika kuti tipite ngalawa kunka ku Italiya, zimene zikuonetsa nena kuti pamene akugwiritsa ntchito mawu nena kuti tipite ngalawa kunka ku Italiya, iyeyo sadali nawo gulu loti apite nawo ngalawayo, akakwera nawo ngalawayo ndiye ngati akapita nawo kuchani ku Italiya. Tsono tikamaona ku Italiya kumene nkhani Paulo akathira motani, anakakhalako mu ndende mwa zaka zokwanira ziwiri, zimene zikusonyeza kunena kuti munthu ameneyu analibe limodzi ndithu kulalikira uthenga wabwino. Sananena kunena kuti poti mzanga wapezeka ndi mlandu ndiye ndifuna kuti ndimuthawe, ayi, anali limodzi. Adaonetsanso chikondi
kwa mtumiki mnzake wa Mulungu pamenepa pamene anakhala naye limodzi chingakhalenso mu chisautso chake. Inunso ndine ndinthu yofunikiranso kwambiri kuti tidziphunzira maphunziro abwino pamenepa kuti tizikhala ndi anzathu mu nyengo zawo zonse. Anakhala kugwira ntchito imodzi yoleka uthenga wabwino kuchokera m'buku la Machitidwe mu chapter 16 kukalekeza m'buku la Machitidwe mu chapter 20. Ndipo tikuona kunena kuti pamene akutumizidwa ku Italy makamaka mzinda wa Roma anakakhalabe ali limodzi kulalikira uthenga wabwino. Tikamona m'buku la Machitidwe mu chapter 28 timaona kuti kumene Paulo amalalikiraso ndithu uthenga wabwino pamene anali limodzi ndi munthu ameneyu onenedwa Luka. Adaonetsa chikondi kwa m'bale wake ameneyo. Ino ndine tikakhalenso ndi mtima umenewu, mtima wachikondi omakhala ndi anzathu mu nyengo zawo zonse. Ali pa mavuto akukondwerera tikhale nawoni. Osati zikhala nawo nthawi chisangalalo yokha koma akangomana ndi mavuto kuwathawa. Mkhristu samafunika zikhala mu nyengo zotero. Tikamaona makamaka zokhudzana ndi uthenga umenewu wabwino olembedwa ndi Luka unalunjika makamaka kokulu pakukamba za kunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lonse. Pamene tinkaphunzira kuchokera mu buku la Marko, makamaka m'buku la Mateyu, tinakwanitsa kuona ndithu kunena kuti Mateyu kwaulukulu polemba bukuli adasumiza ndithu kunena kuti Yesu Khristu ndi ndani, kodi ndi mpulumutsi. Amangoonetsa kunena kuti Yesu Khristu ndi ndani, ndi mpulumutsi kapena ndi Mesiya olonjezedwa uja. Koma tikamaphunzira kuchokera mu buku la Luka timakwanitsa kuona kunena kuti mulemba bukuli Luka polilemba adali ndi maganizo ofuna kusonyezera ku dziko kunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lonse kapena ndi mpulumutsi wa mtundu wina uliwonse wa anthu. Chifukwa chonena kuti chani zimasonyezedwa moteromo. Tikamawerenga makamaka mu buku la Luka chapter 3 pamene timakapeza zambiri yokhudzana ndi makolo ake a Yesu. Timakapeza apo kunena kuti Lukayu adakwanitsamo kuyika azimayi awiri a mitundu mmenemu. Adayikamo Rute mkazi wa Chimowabu uja, adayikamonso Rahabi mzimayi wadama uja amene anthu anakampeza ku Yeriko tikamona mu buku la Yoswa chapter 2 komanso Yoswa chapter 6. Zimene zikuonetsa kunena kuti Lukayo polemba adafuna ndithu kupha maganizo a anthu kunena kuti Yesu Khristu adabwera kuchokera ku banja lokhali makamaka la Chiyuda, koma anangofuna kupereka chithunzi chonena kuti Yesu Khristu anabwera kudzapulumutsa mtundu wina uliwonse wa anthu. Komanso tikamonanso Luka ameneyu ndekhala ndithu amene anagwira ntchito makamaka pofotokoza zokhudzana ndi kubadwa kwa Yesu Khristu anachita ndithu kuyambira pa Adamu. Kuyambira pa Adamu ndi kukathera pamene Yesu Khristu anatani kodi anabadwa, kusonyeza kuti Yesu Khristu ameneyu adabadwira mtundu wonse wa anthu pano pa dziko lonse lapansi. Osati kuti adabadwira kwa Ayuda ndiye kuti akuyenera kuti adzapulumutsa Ayuda okha. Koma adabadwira kwa Ayuda komano kuti akapulumutsa anthu onse okhala pano pa dziko lapansi. Komanso timaonanso zinthu zambiri zimene Yesu Khristu anazichita mu buku limene la Luka makamaka pofuna kusonyeza kunena kuti Yesu Khristuyo anabwerera anthu onse okhala pano pa dziko lapansi. Lingalirani makamaka tikamaphunzira za nkhani yokhudzana ndi fanizo la Msamariya wachifundo. Yesu Khristu popereka fanizo la Msamariya wachifundo, mu fanizo lija anayikamo ansembe, anayikamo Afarisi, komanso anayikamonso ndani, anayikamonso Asamariya. Tikamaona za mtundu umene wa Samariya ndi mtundu umene unapezeka kapena ndi mtundu umene unakhala pa dziko lapansi makamaka kuchokera mu nthawi imene ana Israeli anali ku ukapolo ku Babulo. Chifukwa ana Israeli achoka ku ukapolo ku Babulo, chifukwa ana Israeli achoka kwawo ku Israeli atengedwa ndi mfumu Nebukadinezara kupita ku ukapolo ku Babulo, muja tinaphunzira muja. Ndiye kumeneko zinapezeka kunena kuti anthu efora kukhala ndi mtundu wina wa anthu a Israeli komanso anthu a ku Babulo anayamba kumakhala mosakanizikana. Anthuwa amapeza kuti amakwatira naso mitundu yosakanizikana. Ndiye munthu amene amabadwa amene amakhala kuti wabadwa kwa kholo limodzi la Yuda, wabadwa kwa kholo limodzi la ku Babulo, munthu ameneyu ndi amene amatchedwa kuti nchani, ndi amene amatchedwa kuti Msamariya. Tsono kapena kuti Msamariya. Tsono mwachikhalidwe chawo Ayuda amapezeka kunena kuti anthu amenewa amawasala Asamariya kumanena kuti si Ayuda piyuwa. Koma mukamaona fanizo la Msamariya wachifundo anagwisa ntchito za Afarisi amene ndi wa Ayuda piyuwa, adagwisanso ntchito anthu ansembe, anthu amene amazinena kuti iwo ndolumikira ndithu ndani kodi, ndolumikira mu chihema cha Mulungu. Anthu onse watamuona munthu uja wovulazidwa uja anangodutsa, ndipo Msamariya timaona kuti ndi uja amene anagwira ntchito yontenga amene ku Msamariya ndi kukamusiya mu nyumba
yogonamo alendo ku chipatala kucha. Zimenezi zimasonyeza kunena kuti yani zimaonetsa kupambana kwa Asamariya kuposera anthu ena aja. Zimene zimasonyeza ndithu kunena kuti Asamariyanso nawonso ali ndi mtima wabwino kapena anthu a mitundu nawonso ali ndi mtima wabwino makamaka pa nkhani ya mawu a Mulungu. Choncho mwa zifukwa zimenezi buku la Luka limasonyeza ndithu kunena kuti Luka polemba adali ndi malingaliro ofuna kusonyezera dziko kunena kuti Yesu Khristu sanabwerere mtundu wa Ayuda okha kapena Aisraeli okha ayi. Ameneyu ndi mmene anasonyezera makamaka pa zinthu ngati zimenezi. Ndipo tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli timaona kunena kuti pali zinthu zina zimene zinakambidwa ndithu ndi munthu ameneyu Luka, koma zimene sizinanenedwa ndi anthu alembi amabuku ena aja. Mwina pamenepo tikamvetsetsepo bwino. Pali zinthu zina zimene anazinena Luka zimene alembi ena aja amabuku authenga wabwino sanazinene. Zinthu zake ngati ziti tikamakamba za fanizo la Msamariya wachifundo zimene tazifotokoza kale poyamba zija kuchokera mu buku la Luka chapter 10 kuyambira verse 25 kukalekeza verse 37. Fanizo limene lija limapezeka mu buku la Luka lokha basi, simungakalipezenso mu buku lina la uthenga wabwino. Komanso timaonanso nkhani yokhudza ndi kubadwa kwa Yohane M'batizi tikamona mu buku la Luka chapter 1. Nkhani yokhudza ndi kubadwa kwa Yohane M'batizi mutapita mu buku la Mateyu simungakayipeze, mutapita mu buku la Marko simungakayipeze, mutapita mu buku la Yohane simungakayipeze. Nkhani imeneyo mukayipeza mu buku la Luka lokha basi. Tikamaonanso makamaka pa nkhani yokhudza ndi Lazaro ndi mwini chuma, fanizo limene sifanizo ere, timanena choncho fanizo limene sifanizo ifonena kuti mafanizo onse amene Yesu Khristu amapereka pa dziko lapansi makamaka samatchula mayina a anthu. Komano pamene paja anatchula mayina a anthu zimene zimakayikitsa kunena kuti iyi ndi yani ndi fanizo. Tikamaona buku la Luka chapter 16 nkhani yokhudza ndi Lazaro ndi mwini chuma. Nkhani imeneja mu mabuku ena onse authenga wabwino simapezeka, imapezeka kuchokera mu buku limene lokha la Luka. Ndipo tikamaona mu buku la Luka chapter 23 kuyambira verse yake ya 39 kulekeza 43 timakapezako za nkhani yokhudza ndi chigawenga pa mtanda. Pamene chigawenga chinavomereza Yesu Khristu pa mtanda. Nkhani imeneja muthawira buku la Mateyu inde lidakamba zokhudza ndi imfa ya Yesu, mupita buku la Marko inde lidakamba zokhudza ndi imfa ya Yesu, koma zokhudza ndi chigawenga pa mtanda chimene chidavomereza kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi. Nkhani imeneja simungakayipeze mabuku ena onse, mukayipeza mu buku lokhalo mu buku la Luka. Choncho ndi buku lochititsa chidwi tikamaliwerenga buku limeneli, buku la Luka. Ndiponso pali nkhani ina imenenso imapezeka mu buku la Luka lokha makamaka tikamuwerenga mu buku la Luka chapter 15. Ndikukhulupirira kunena kuti mwina ambiri timadziwa bwino zimene zimapezeka mu buku la Luka chapter 15. Ndi chapter imene chinangoyamba komanso kukamalizika ndi mafanizo okhaokha. Anakambako makamaka zokhudza ndi mafanizo atatu. Anakambako za fanizo la nkhosa yosochera, fanizo la ndalama yotayika, komanso za fanizo la mwana wolowelera. Ndi chapter chosangalatsa chimene timaphunziranso maphunziro ambiri makamaka amene amatithandizira pa moyo wathu wa Chikhristu. Nkhani ngati imeneja timakayipeza mu buku la Luka lokha, mukapita mabuku ena authenga wabwino nkhani imeneja simungakayipeze. Choncho ndi zinthu zofunikira zedi kuti tidziwerenga buku limeneli, buku la Luka, kuti tidziwezamo zinthu zambiri ngati zimenezo. Taphunzirapo zambiri kuchokera mu buku la Luka zimene ndingakulimbikitseni kunena kuti musalekezerepo mpaka zimene takambirana nazi, pitirizanibe kumawerenga ndi kumaphunzira zambiri kuchokera mu buku la Luka chifukwa mmenemo mukhoza kuchotsamo maphunziro osiyanasiyana. Tikachoka mu buku la Luka maka patsatanetsatane wa Baibulo timakafikanso mu buku la Yohane, buku la Yohane. Choncho ndi chofunikiraso kwambiri kunena kuti tikawerenge tikaonenso zambiri zokhudza ndi munthu ameneyu onenedwa Yohane. Buku la Yohane limasonyeza kunena kuti analemba ndi Yohane wake oti mwina tokha ndi mafunso ngati amenewo. Yohane amene ndiye mtumwi wa Yesu Khristu. Pamenepo tizitsatana bwino pachito kamba zonena kuti ena analemba mabuku koma si atumwi, ena analemba buku koma ndi ndani? Ndi atumwi. Tsono Yohane amene kunena payu ndi amene anali mtumwi wa Yesu Khristu. Nayenso polemba wakulukulu Baibulo buku lakeli zimasonyeza zonena kuti analemba ndi malingaliro onena kuti akulembera bukuli kwa anthu onse.
makamakaso ankafuna kusonyeza kunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu amene analowa mthupi. Ndikhulupirira nena kuti pamene tikamakamba zonena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu amene analowa mthupi, ambiri sitimatsutsana. Timamva zambiri makamaka tikawerenga mu buku la Luka chapter mu buku lomwe la Yohane chapter 1 kuyambira verse 18, komanso mu buku lomwe la Yohane chapter 20 kuyambira verse 30 kulekeza verse 33, kunena kuti Yesu Khristu ndithu ndi Mulungu amene analowa mthupi. Ndipo tikamawerenga kuchokera m'Baibulo pali zinthu zambiri zimene zimachitira umboni kunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu ndithu. Timaona chitsanzo chabwino makamaka pamene Yesu Khristu anakwaniritsa maulosi. Tikamaona chipangano chakale makamaka kuchokera mu buku la mneneri Yesaya. Mneneri Yesaya adalosirako kunena kuti Yesu Khristu ameneyu adzakhala wodabwitsa, kalonga wamtendere, Mulungu Atate wamphamvu zonse. Zimene timaona kuti Yesu Khristu pamene anabadwa ndithudi ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Komanso tikamawerenga kuchokera mu buku la chipangano chatsopano timakwanitsa kupeza kunena kuti Yesu Khristu anavomera kulambiridwa kapena kupembedzedwa. Tikamaona makamaka kuchokera mu buku la Luka, kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 10 pamene timakaphunzira nkhani yokhuzana ndi Korneliyo, timaona kuti Korneliyo adakana, makamaka Petro adakana kupembedzedwa ndi Korneliyo. Ndipo tikapita mu buku la Chivumbulutso chapter 19 verse 9 tikaona kuti ngelo adakananso kupembedzedwa ndi ndani? Kupembedzedwa ndi Yohane. Komano tikabwera mu mabuku a Uthenga Wabwino timakapeza kuti Yesu Khristu adavomera kupembedzedwa. Zimene zimasonyeza kuti Yesu Khristu ndi Mulungu, ifwa Mulungu yekhayo ndi amene amenena kuti kodi kupembedzedwa. Kumbukirani malamulo khumi amene anapereka mu buku la Exodus chapter 20, usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Yesu Khristu ndi Mulungu. Chinthu china chimene chimachitira umboni kuti Yesu Khristu ndi Mulungu, tangolingalirani mutakhaza kuti mwina mwake mwachita tchimo lachigololo, ndenuyo tchimolo simunalilape, komano mwangokhudzika chifukwa cha zolakwika zimene mwachita, ndi angobwera nzanu nkukuza nena kuti usadandaula tchimo lanu linakhululukidwa, ndakukhululukirani tchimo lanu limeneli. Inu muthova bwanji? Akunena zoona, muona nena kuti ayi amene sakunena chani? Sakunena zoona. Ndiye kuti munthu sangakhululukire machimo munthu mnzake. Zimenezo ndi zimene inu ndi ine sitingatsutsane ndithu. Munthu sangakhululukire machimo munthu mnzake. Koma tikamabwera mu buku la Luka timakapezako makamaka nkhani yokhuzana ndi mkazi wachigololo uja. Mkazi wachigololo, Yesu Khristu atakumana ndi mkazi, Ayuda aja atamtenga munthu uja nkupita naye kwa Yesu Khristu. Tampeze munthu uyu wachita zosakhala bwino zotere, ndi Yesu Khristu anangowerama ndi kuyamba kulemba pasi. Kanaka ataweramuka pamene anawuza nena kuti amene sanachimweko atenge miyala nayambe kuntani kumponya iye. Kanaka zinapezeka kuti anthu aja anayamba kutani? Anayamba kuchoka. Pamapita zonse Yesu Khristu anamuwuza nzimeyo jonena kuti pita machimo ako akhululukidwa ndipo sachimwenso. Yesu Khristu adakhululukira, ndi kuthekera kokhululukira anthu machimo. Choncho zimene zimasonyeza kunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu. Zimenezi ndi zimenenso mlembi wa buku la Yohane makamaka anakhazika kwambiri pakusonyeza kunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu amene anali pano pa dziko lapansi. Ndipo tikamaphunzira kuchokera mu buku limene la Yohane timaona kunena kuti Yohane ameneyu ndi uja amene anali mwana wa Zebedeyo komanso mwana wa Salome. Makamaka tikamaona mu buku la Mateyu chapter 4 mu verse 21, komanso mu buku limene la Mateyu chapter 20 verse 20 ndi 21, komanso mu buku la Mateyu chapter 27 verse ya 55 kulekeza 56, komanso mu buku la Marko chapter 15 verse ya 40 kulekeza 41. Ameneyu anali mchimwene wake wa Yakobo. Ndipo Yesu timadziwa bwino kuti Yohana ameneyu ndi Yakobo adawatcha kunena kuti ndi ana abingu. Tikaona mu buku la Marko chapter 3 mu verse 16 ndi 17, komanso mu Luka chapter 9 Yesu Khristu anakamba makamaka zinthu zimenezo. Ndipo za munthu amene tikunena pano kunena kuti Yohane ndi uja amene analemba mabuku 5 ku chipangano cha tsopano. Analemba buku la Uthenga Wabwino wa Yohane limene tikuliphunzira panoli, analemba buku la 1 Yohane, analemba buku la 2 Yohane, analemba buku la 3 Yohane, analembanso buku la Chivumbulutso. Analemba mabuku asanu kuchokera ku chimenechi chipangano cha tsopano. Ndipo zimaonetsedwa kunena kuti
bukuli linalembedwa patapita nthawi chilembedwereni mabuku ena a uthenga wabwino atatu aja. Chifukwa chonena kuti yani nkhani zambiri zimene iyeyo anazinena alembe naja sadazilaninso kodi sanazinene, zimene zimasonyeza kunena kuti iyeyo pakulemba ankalemba zinthu zimene mwina alembe naja sanazilembe kuti anthu awo anasiya izi ofunika zimene ndizilaninso ndizilembe, monga mmene mzimu amawatani kodi amawuziridwa ndi mzimu. Choncho timaona kunena kuti pali zinthu zambiri zimene Yohane sadalembe koma mwina zimene zidalembedwako ndi alembi amabuku ena aja ngati Mateyu, Mariko komanso Luka. Tikamaona za nkhani okhuza ndi chiphunzitso cha paphiri chimene tinachiphunzira kale mu buku lija la Mateyu, kuchokera mu buku la Mateyu chapter 5 chimene chimakathera mu buku la Mateyu chapter 7, chiphunzitso cha paphiri. Tikabwera mu buku la Yohane tikapeza kuti zimene Yohane sanakambe za chiphunzitso cha paphiri. Koma mukapita mu buku la Mateyu mukachipeza chiphunzitso cha paphiri, mukapita mu buku la Mariko mukachipeza chiphunzitso cha paphiri, mukapita mu buku la Luka chiphunzitso cha paphiri mukachipeza. Komanso munthu amene yonenedwa Yohane sanafotokozeko makamaka zokhuzana ndi umwana wa Yesu Khristu, makamaka tukamba za kubadwa, ubatizo komanso kuyesedwa kwa Yesu Khristu. Kubadwa, ubatizo komanso mmene Yesu Khristu anatani kodi anayesedwera ndi Satana mdierekezi. Zilipo ndithu zinthu zambiri zimene iyeyu azimene alembi ena anazinena zimene iyeyu sanazitani kodi sanazinene. Komanso pali zinthu zina zambiri zimene iyeyu adakwanitsa kuzinena zimene anthu ena sanazitani kodi sanazinene. Makamaka tikamaona za nkhani yosandutsa madzi kusandutsa vinyo, chinthu chimene anachichita kukana, chozizo chimene anakachichita kukana tikaona mu buku limene la Yohane chapter 2. Komanso za nkhani yokhuza ndi Nikodemo mu buku la Luka chapter 3, mu buku la Yohane chapter 3. Ndi nkhani zonena kuti zimapezeka mu buku lokhala landani kodi la Yohane. Komanso pamene Yesu Khristu amacheza ndi mzimayi wa ku Samariya pa chitsime cha Yakobo, nkhani imene timakipeza mu buku la Yohane chapter 4 imene imapezeka mu buku la Yohane lokha basi. Tikamaolenganso za nkhani yokhuza ndi chiukitso cha Lazaro kuchokera mu buku la Yohane chapter 11 imapezekanso kuchokera mu buku lokhali la Yohane. Komanso pamene Yesu Khristu amasambitsa mapazi ophunzira ake kuchokera mu buku limene la Yohane chapter 13 kuyambira verse yake ya 1 kulekeza 7. Ndi nkhani imenenso imapezeka mu buku lokhali la uthenga wabwino wa Yohane. Komanso pamene Thomas amavomereza kunena kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, nkhani imeneji yakuvomereza kwa Thomas imapezekanso mu buku lokhali la Yohane. Choncho pali zinthu zambiri zimene munthu ameneyo makamaka adazilemba zimene alembi aja sanazitani kodi, alembi amabuku ena aja sanazilembe, zinthu zimene zimasonyeza kunena kuti iyeyo buku lakeli adalilembako mochedwera potengera ndi alembi ena aja. Ndipo tikamaphunzira makamaka kuchokeranso mu buku limeneli limatisonyezanso chinthu china, ndicho chinthu chofunikira kwambiri makamaka pamene amatiuza za zinthu zina zonena kuti si zinthu zonse zimene Yesu Khristu anachita zimene zinalembedwa. Ayi. Tikamaona mu buku limene la Yohane makamaka kuchoka mu buku la Yohane chapter 20 towerenga mu verse yake 30 ndi 31 pamene akunena kuti ndipo zizindikiro zina zambiri Yesu anazichita pamaso pa ophunzira ake zimene sizinalembedwa m'buku ili, koma zalembedwa izi kuti mukakhulupirire kuti Yesu ndiye Khristu mwana wa Mulungu, ndi kuti pakukhulupirira mukakhale nawo moyo m'dzina lake. Apanso tikuona kuti mulembi akusonyeza kunena kuti zilipo zinthu zambiri zimene Yesu Khristu anazichita zimene sizinalembedwa mu buku ili kodi mu buku ili, zimene zinalembedwa azakuti zinalembedwa ndiyo ngene kuti tikakhulupirira kunena kuti Yesu Khristu ndiye Yesu ndiye Khristu mwana wa Mulungu, ndi kuti pakukhulupirira tikakhale nawo moyo muchani mu m'dzina lake. Chimodzimodzinso tikamuonanso mu buku lomweli la Yohane chapter 21 mu verse yake 20, Yohane chapter 21 mu verse yake 25 pamene analemba kunena kuti koma palinso zina zambiri zimene Yesu anazichita zoti zikadalembedwa zonse ndilingalira kuti dziko lapansi silikadakhala nawo malo amabuku amene akadalembedwa. Amen. Apanso tikuona kunena kuti mulembi amene wa buku la Yohane ali kupereka chithunzi chonena kuti zilipo zinthu zambiri zimene Yesu Khristu anazichita pa dziko lapansi zimene sizinalembedwe mu mabuku awawa uthenga wabwino, zimene iye akulingalira kunena kuti zikanakhala kuti zonsezo zalembedwa bwinobwino ndithu
dziko lapansi silikadakhala nalo malo osungira buku ngati limenelo, ndikuti chikanakhala chibuku chachikulu zedi. Koma tisawanena kuti ndikuti tisaganize nena kuti ndikuti lili m'Baibulo osakwanira paja zimene zidalembedwa muzi akuti zinalembedwa kunena kuti pakukhulupirira kunena kuti Yesu Khristu, Yesu ndiye Khristu, tikakhale nawo moyo muchani mu dzina lake. Tiyeni tidzolengani zinthu zimene zikale zindikiritse ndithu kunena kuti Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu, ndipo pakukhulupirira tikakhale nawo moyo mu dzina lake. Kumbukirani nena kuti program imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Choncho tikakupemphani kuti mu program yotsatira tidzakhale limodzi pamene tidzapitirizenso kuphunzira kuchokera mu buku la Machitidwe Atumwi. Koma mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa phunziro lathuli, komanso chingakhale maphunziro ena amene ali Lilongwe School of Biblical Studies amakhala kukupatsirani, komanso chingakhale mwina funso ena lilonse lokhuza ndi Baibulo. Muli omasuka kutumiza funso lanu kapena ndemanga kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Mulungu odzakudalitsa akudalitseni, ndipo mu tsiku la lero muli ndine m'bale wanu wa Ambuye Daniel Nje Pancras. Amen. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ngopirira. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wako